Musa! Yub, ansuf yis-wen. Kecmet-d. A Dibura, ttxil-m ur d-tewwiḍ aman i inebgawen-nneɣ. Tagi a baba. Tanemmirt. Yella lexbar i ken-id-iwwḍen ɣef Dawed? Ur ɣ-d-iwwiḍ wacemmek. D lmuḥal ad ččeɣ neɣ ad sweɣ deg uxxam-agi. Anda-t Harun? I wergaz-im? Ulac-it deg uxxam. Yeffeɣ zik akken ad iẓer lḥakem. Iruḥ ad ifreḥ d lḥakem? Ah, ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Din i telliḍ leɛca. Yerna teqqimeḍ dinna almi d taggara, neɣ ala? Di leɛnaya-k. Kečč, susem! Akken nella ur nebɣi ara imi yettwaṭṭef Dawed. Ass-agi Harun iruḥ ad yemmeslay d lḥakem ɣef Dawed. D tameṭṭut tabuhalt. Neɣ yemmeslay yid-sen uqbel. Tili anda ara ẓren Iṛumaniyen, anda ara t-id-afen? Iḍelli tameddit taddart merra ḥṣan anda tella twacult-ik. Ayagi d ayen ibanen. Ur ḥwaǧen ara Iṛumaniyen win ara ten-ixebbren. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq ay d-temmeslayeḍ akkenni. Neɣ ad d-tewteḍ akkagi deg urgaz-iw. Tettuneɛleḍ. Yettwanɛel argaz-im axeddaɛ. Baba! Tneɛleḍ-iyi-d? Tettuḍ ayen i xedmeɣ akk i twacult-ik? Ur aɣ-texdimeḍ acemmek. Ala ccwal i d-tettawiḍ i nekk d twacult-iw. A xalti Rifqa, suref-iyi, tili ur t-id-ttawiɣ ara. Tɣileḍ ur zmireɣ ara ad d-aseɣ weḥd-i mebla yes-k? Akkagi. Ih, akkagi. Kemm d wergaz-im tɣilem tifem akk medden. Neɣ imi tesɛam cwiṭ n yedrimen. D tacmat i ɣ-d-tewwim. Nsetḥa yes-wen. Tfu! Ay tesserfuyeḍ-d iman-ik, a Musa. Kečč d yir nneɛlat-ik. A lalla! A lalla! Tesɛiḍ inebgi nniḍen. Anwa, a Dibura? D taǧǧalt-nni Nura. Ah. Sekcem-itt-id, ttxil-m. Sekcem-itt-id ihi. Ad tettbaneḍ tennuɣnaḍ. Acu yeḍran? Mlaleɣ-d Musa d Yuba ɣer tewwurt-im. Zeḥlen, ur d-nnin ula d awal. Oh, a Nura. Nekk, nneḥcameɣ, d ayen ur zmireɣ ara ad d-iniɣ awal ɣef waya. Ur cukkeɣ ara meqqret taluft akk annect-agi. Acu yeḍran? Tura ttuɣ taxegget-agi. Ẓẓadeɣ-tt i llufan n Ṣara. Leqḍet tixegget ay innesren, ma ulac ad innesrurem akk. Ini-yi-d, acu yeḍran gar-am d Musa? Musa yerfa imi ṭṭfen mmi-s, dɣa ur yeṭṭif ara iman-is, yerra-d akk ṭṭlima ɣef wergaz-iw. Imir, ur ḥkimeɣ ara iman-iw. Amek ur ḥṣiɣ ara? Akken ma llan rfan, dayen tura, ur ttlum ara deg iman-im. Nekk bɣiɣ ad rfuɣ fell-as. Yerna bɣiɣ ad as-iniɣ ayen ara t-iqerḥen. Dɣa xedmeɣ-t. Musa yettlummu argaz-iw Harun imi ṭṭfen mmi-s. Yerna ilumm-iyi imi tameṭṭut-is d yessi-s ṭṭafarent Lmasiḥ. Ur zmireɣ ara ad saliɣ tagi. Tura rrif rrif. Meɛna a Rifqa, ẓriɣ ayen ara yi-d-tiniḍ, limer d nekk umi yeḍra waya. D acu? Tili ad yi-d-tessutreḍ ad semḥeɣ, a? Ih, s tidet akka kan. Ayagi yeḍran am txeggett-agi inesren. Ma yella ur tqubleḍ ara taswiɛt-agi, ur as-tsemḥeḍ ara i Musa, tarẓeg-agi yellan deg wul-im ad timɣur ad tennerni ugar. Ad tessefsed lehna n Yillu deg wul-im. Ur ttaǧǧa ara urrif d terẓeg ad kem-zedɣen. Mmekti-d ayen i yi-d-tenniḍ ɣef Lmasiḥ, ɣef wid i ɣ-ikerhen ɣef ddemma n yisem-is. Freḥ ma yella tettuqehreḍ ɣef ddemma n Lmasiḥ. Tesɛiḍ lḥeqq. Meɛna tikwal mačči d ayen isehlen. Mḥala tenniḍ-iyi-d daɣen. Lmasiḥ deg wawal-is yenna-d, aya nnger-is i win ara cekkren medden. Yessewhem-iyi wayen i yi-d-tenniḍ. Di tazwara ur fhimeɣ ara ayen yebɣa ad d-yini. Akka! Ilaq-iyi ad ẓẓalleɣ ɣef Musa, yerna ad ɛerḍeɣ ad t-barkeɣ. Ih, akka. Tanemmirt a Nura. Ǧǧiɣ iman-iw ad uɣaleɣ ɣer tudert-iw taqdimt swayes i ttmuquleɣ lumuṛ d yemdanen d Musa. Ayen ur tettẓallaḍ ara, ur d as-tettsemiḥeḍ ara tura a Rifqa? A baba, suref-iyi imi zeɛfeɣ ɣef Musa. Burkeɣ-t s yisem-ik ay Illu. Barek-it s ṛṛeḥma-k. Barek-it, rnu sbeggen-as-id ad iwali leḥmala-k. Ttxil-k, barek-it, terriḍ-as-id iẓri-s. Ah, ay Illu. Semmḥeɣ-as akk ɣef yal awal n diri i d-yenna fell-i. D wergaz-iw, semmḥeɣ-as daɣen. Semmḥeɣ ur iyi-iquder ara, imi i yi-yesneḥcam. Semmḥeɣ-as akk ayen i yi-d-yenna d wayen i yexdem ijreḥ-iyi. Ad k-iniɣ tanemmirt, imi akken i yi-tsemḥeḍ, i d iyi-tsemḥeḍ ula d keččini. Tanemmirt ay Illu. Tamanegt, lɛaḍima i Yillu. Tanemmirt a taɛzizt-iw. Tanemmirt. Tanemmirt-im imi twellheḍ-iyi ad xedmeɣ ayen i d-yenna Yillu. Tura, ḥusseɣ ilaq-iyi ad ruḥeɣ ɣer Musa, ad ssutreɣ ssmaḥ imi rfiɣ fell-as. Tura i ilaq ad truḥeḍ ad txedmeḍ ayagi? Yif-it lemmer ad terǧuḍ ad as-yekkes wurrif, ahat mazal-it yerfa. Ala, ula d nekk ḍelmeɣ. Ula d nekk sxeṣreɣ di temsalt-agi. Ur ẓriɣ ara ayen, meɛna ḥusseɣ ilaq-iyi ad ruḥeɣ tura. Ihi ad dduɣ yid-m. Xersum ad ẓẓalleɣ fell-am. Acu yeḍran? Baba yerfa nezzeh. Yerfa. Isker-d taluft. Ur bɣiɣ ad taweḍ akka. Ula d yemma tetqelleq mi teffɣem. Waqila teṭṭes tura. Oh, d islan-nni. Kecmet-d. Tura i d-yuɣal Yeɛqub si lḥebs. Amek i tufiḍ? Amek tga yemma? Cwiya-tt kan taṣebḥit-a. Uh, a Sara, amek zemreɣ ad ken-ḥamiɣ? Wten-t mliḥ. Mḥala ur t-yuɣ wara. Ɣef wacu t-ḥebsen? Imi d-yekker mgal Ṛṛuman. Iluḥen fell-as. Izmer ad t-nɣen ɣef waya. Dawed yebna ɣef waya. Yeẓra i t-yerǧan. Imawlan-is amek gan? Ur gerrzen ara. Baba-s yetqelleq. Ma d yemma-s? A yemma! D acu tebɣiḍ? D acu ara nexdem? Ulac, ur ẓriɣ ara yelli. Ḥusseɣ iman-iw ɛyiɣ. Ilaq ad testeɛfuḍ. Anda-t, anda-t baba-m? Atan di texxamt-inna nniḍen. Ur ttḥebbir ara. Dhu d yiman-im. Xalti Nura. Xalti Rifqa. Azul a Yub. Ur s-nniɣ ara ad zziɣ ad kem-waliɣ. Ẓriɣ. Ah, suref-iyi ɣef wayen yeḍran ṣṣbeḥ-agi. Anwa i d-ikecmen a Yub? Wi tt-ilan taɣect-agi? Wakka yettmeslayen? D xalti Nura, d xalti Rifqa a baba. Amek? D acu-tt ddeɛwessu-agi? Acu xeddment dagi? Ruḥeɣ-d ad k-d-ssutreɣ ssmaḥ a Musa. Dayen ur ṭṭifeɣ ara iman-iw ṣṣbeḥ-agi. Ttxil-k, semmeḥ-iyi. Ay Illu, ttxil-k. A yemma! A Yeɛqub! A Yub! A baba, ɣiwlet! A yemma! A yemma! Ala! Ala a yemma! Uɣal-d, uɣal-d, ḥwaǧeɣ-kem. A Layla! Ala, a Illu! Glem-d tadyant i k-iḥuzan ugar di teqsiṭ-agi. Amek i nezmer ad d-nmettel terẓeg ɣer txegget yennesren? Nezmer ad d-naf urrif d terẓeg d ssebba zdat n Yillu. Ayɣer ih? Ayɣer ala? Amek ara nqabel lmut nekni yellan d imasiḥiyen? Tesɛiḍ terẓeg tjemɛeḍ-tt deg wul-ik, mazal teṭṭfeḍ-tt i wayeḍ? Rifqa, talalit. Ah, bezzaf ɛeṭṭlent. A mmi, lecɣal-agi ttawint lweqt. Ɛedda ad teqqimeḍ. Aha kan, ur tt-yettaɣ wara. Imi tesɛa tazmert thedder. Ihi ur tt-yettaɣ wara. Thedder, tettuɣu. Teẓriḍ d tameṭṭut izemren. Kullec ad igerrez. Anɛam. Amek tella? Ayu, ur tt-yuɣ wara, ur ttḥebbir ara. D lawan ad ilal llufan. S lehna-inek, Ayub. Terna ɣur-k teqcict d tamelḥant. Taqcict? Taqcict? Zemreɣ ad kecmeɣ? Aw, mačči tura. Mi d lawan ad k-in-siwleɣ. S lehna-k, Ayub. Nuḥ, dayen tura tzemreḍ ad tṣubbeḍ. Tuɣaleḍ xala Nuḥ. D acu? D taqcict. Ah. S lehna-inek, a jeddi. Tlul-d yelli-tneɣ tura. Ah, s lehna-k. D taqcict. Twalaḍ-tt? I Ṣara amek tella? Ur ẓriɣ ara. Mazal ur tt-walaɣ ara. Ahat ur tt-tettaɣ wara. Ur ttagad, ur tesɛiḍ d acu ad tt-yaɣen. A baba, s lehna. Ah, a Yeɛqub. A Musa, Yeɛqub, Nuḥ, Yub, iyyaw ad twalim taqcict tucbiḥt. Ṭṭef-iyi afus a mmi. Ahat tebɣiḍ ad tt-teṭṭfeḍ? Ih. A baba. Anɛam. D taqcict. D lmuɛǧiza. Ad teẓreḍ i temleḥ. A baba, tzemreḍ ad tt-tbarkeḍ? Awi-tt-id. Ddunit-agi tewɛer. Nettidir tignatin iṣeɛben. Illu n lejdud-nneɣ ad d-yerr tamuɣli-s ɣer teqcict-agi. Ad yili yid-s akken ad tqazem tudert-is. Ad tt-ibarek di ṣṣeḥḥa-s. Ad as-yefk lferḥ d teɣzi n leɛmer. Ad tili d taḥnint am setti-s. Ur nessaweḍ ara ad tili gar-aneɣ akken ad tt-tbarek. Amek ara s-semmin? Layla, am yisem n setti-s. Layla. D tuzyint mliḥ a baba. D tidet a yelli. A Dawed! Amek i d-tewwḍeḍ ar dagi? Dawed! Amek i d-teffɣeḍ? D arwal i d-trewleḍ? Rewleɣ-d? Ala. Mačči d tarewla, d lmuɛǧiza. D nutni i d-iserrḥen. Tjerḥeḍ, ur k-yuɣ wara? Ih. Ahat telluẓeḍ. A Dawed. A baba. Dawed!